12.04.1969. Og multiplisere det med min fødselsdag og fødselsår. Så må vi vite det også. Mine i 1828. Vil du try? 1204169 multiplied by 1008928. Here is the answer. 1 2 1 4 0 6 2 6 4 4 3 6 2 3 2. That's my answer. What does the five set have to say? It's the same. It's awesome. Correct. Yes. Thank you very much. Dette var jo greie saker, det kunne jo selv jeg gjøre.